thlarau ṭhawnnak in ka bawm ko sawh. Na bia chung um lawngah na ngamnak a um. Thlarau hawikomhnak lawng hi ka lawmnak a si. Ka tei khawh lomi tukforhnak vialte ka tei piak ko Bawipa. Sual in hrinmi le a tlu cia ka si caah nangmah tel lo cun tuah khawh ka ngei lo. Na bia chung um lawngah hnangamnak a um. Thlarau hawikomhnak lawng hi ka lawmnak a si. Na bia chung um lo nun cu thetse ram car bantuk in a ro. Nun aa tluang kho lo, zalawnnak a um lo. Na bia chung um lawngah nun aa hninghno. Na bia chung um lawngah hnangamnak a um. Thlarau hawikomhnak lawng hi ka lawmnak a si. Na bia chung um lawngah hnangamnak a um. Thlarau hawikomhnak lawng hi ka lawmnak a si. Kan tho ṭhan cang hna lai. Tuan caan tiang zong caan ṭha, caan sunglawi, nunnak, damnak a kan petu kan Pathian si caah hmasa bik ah min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan tiang zong keimah he Pathian bia i ruahṭi i a ngaimi nan dihlak cungah kai lawm tuk hringhran. Pathian bia nakin a sunglawi deuhmi zeihmanh um ti lo i van le vawlei a rawh zongah a rawk hnga lo dingmi cu hi Pathian bia lawnglawng hi a si. Nihin khuacaan boruak phunphun in ai thlen ko zongah ai thleng bal lomi Pathian bia cu nihin ah hin tuzan i kan ruah hnga dingmi hi a si. Cu Pathian bia ngeitu le ngaitu chimtu kan si hi mi vanṭha taktak zong kan si, mi thluachuak taktak kan si ti zong kha theihter ṭhan ta kan duh hna i tuzan a caan a cheumi minute 15 pakul chung hrawng te lawng a si ṭhan lai i cu chungte na caan a cheumi nan dihlak cungah kai lawm tuk timi kha lawmhnak bia vun nolh ta ṭhan ka duhmi si. Tuzan cu Genesis 30 le dal kua kan zoh hna lai. Genesis 30 le dal kua kha nan Baibal zong kau cio u law kha kan chim pah bu zong khan duhsah te zong kan rel pah hna lai. Cun kan chim pah bu khan a zoh zik te zong in kan zoh pah hna lai i te in pakhat hnu pakhat in verse by verse in ka kal khawh lo zongah khan a tlangpi in ka chimmi kha nan khawh nakhnga ding caah i nanmah tein Baibal ca nan zoh pah bu zoh pah bu in nan zoh ah khan nan ngaih ah khan a ṭha deuh lai tiah kan vun chim ta ka duh. Kha a si ahcun kan vun thawk ko hna lai. Genesis dal 30 le dal kua a si i Joseph kong ṭhiamṭhiam a si. I hika hin Joseph hi phundang piin harnak chungah um lio caan ah sal bantukin mi inn i Potiphar innchungkhar i um lio caan ah sal a si cang hnu khin pakhat duh lo duh nung lo tukmi thil pakhat a ton ṭhan i Zeidah si ti ahcun a si lo bupi in sual puh kha sal a si cang hnu ah khan a pa innchungkhar a um ti lo, a unau he khua an sa ti lo, ramdang ah chungkhar dang ah sal a si cang hnu pi ah khan pakhat ai chap rihmi cu a si lo ning piin sual puh kha si. A si lo ning piin bia tuahpiak chawm a tonmi kha Joseph caah a har ngaingai dingmi a ṭuihcung pakhat a si i cucu tuzan ah hin kan zoh hnga dingmi si. Kan nunnak cio ah hi bantuk hi a tong balmi nan um maw? Vun na check ta usilaw na nunnak ah na tawn caan um zong um cang kho men. Cun hmailei zongah na tong kho ve ko hi bantuk hi. Bia tuah piak chom in na tuah lomi bak kha a tuah tiah puh. Asilole na chim lomi bak kha an in chimter ko lai. Na ti lomi, na chim lomi bak kha amah nih cun eh matin matin dakaw a ti cu, matin matin dakaw a chim cu tiah na chim bak lomi kha an in chimter lai. Cun na tuah bak lomi kha amah nih a tuahmi si, amah ruangah si, hi kan tonmi piahtana hi amah ruangah si hei ti bantuk le cun amah nih dakaw matin a tuah cu hi thil hrawktu le matin thil a can dihmi hi amah nih a tuahmi si ti bantukin na tuah bak lomi meeting zong in ai tel ve lomi nangmah idea pakhat hmanh ai tel ve lomi zong kha amah ruangah si amah nih kan tuahpi te ko matin si cu ti zong khan sual puh zong na tong cang kho men. Cun hmailei zongah na ton rih lo zongah hmailei ah ton te khawh a si. Zumtu kan si hnu zongah hin hi bantuk hi ruah lo piin kan nunnak ah ton khawh a si caah hi Joseph nun hin zeitindah hi bantuk kan ton tik le hmailei ah a um sual tikah hin stand kan lak dirhmun kan lak lai, zeitindah hihi kan cinfel ning asilole hi piahtana kan ton sual tikah hin zeitindah a pom zia a cohlan zia kan thiam hnga kan thiam lai ti te kha tuzan ah hin hi Joseph nun hmang in zohpi ṭhan kan duhmi hna a si. E a tlangtar ah a tangah khan ka vun ṭial i zoh u law a tlangtar ah ka tarmi cu harnak kan tawn zongah hin harnak chung i kan kal lio zongah hin Pathian he kan i pehtlaihnak a ngan a dam ko sisi ahcun kan lam a tluang ko lai. Harnak chung i kan kal lio cuahmah zongah hin Pathian he amah Pathian he kan i pehtlaihnak hi a biapi deuhmi si i amah Pathian he kan i pehtlaihnak a ngan a dam ko sisi ahcun kan lam a tluang ko lai. Mi tampi voi tampi kan i palh tawnmi cu harnak kan vun ton tikah cu harnak phisinnak ding caah le cu harnak teinak hnga ding caah harnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah Pathian zoh loin le Pathian he kan i pehtlaihnak tu kha biapi ah chia loin phisinnak lam kan kawlnak le luatnak lam kan kawlnak ah hin a dang sualnak phunphun tu kan i chap kan i chap chin lengmang. Cu tikah Pathian he kan i pehtlaihnak kha a cat cu a si lo natein a ngan a dam lo. Phundang ka chim rih si ahcun Pathian he kan i fellowshipnak, kan i hawikomhnak kha a ngan dam kho ti lo. Hma pu bantukin um cang. Cucaah kan lam a tluan ding ningin a tluang kho lo i Pathian thlarau lei ah siseh, taksa lei ah siseh a thluachuah kan co hnga dingmi tlukin zumtu nih kan co tawn lo. Cucaah tuzan ah kan i ṭinpi awkah le kan i riahpi awkah ka duh ngaimi cu harnak kan ton ko zongah hin harnak phisinnak le harnak chungin luatnak caah ṭawnchawm, lih le hrokhrawl, lam ṭhalo, ni biuha ṭhalopi hmangin Pathian nih a duh lomi lam hmangin hi piahtana le kan tonmi harnak chung hin luat i tim hlah u sih. Cu nakin a biapi deuhmi cu amah Pathian hi kan i pehtlaihnak hi a ngandam maw? Harnak chung kan um lio caan zongah hin Pathian he kan i pehtlaihnak ngandam maw? Atu hi thlarau nih a ka hawikom maw? Pathian he kan i fellowship nak a ṭha maw ti tu kha ralven peng ding cu si. Khatu kha biapi ah a ruat i harnak cu rawl ei awk kan va ngeih lo zongah cun mi nih zeitin an kan ti zongah Pathian he kan i pehtlaihnak a felfai kha biapi si ti hi a pakhatnak ah chiah lengmang ding tuzan ah cawnpi kan duh hna. Mi nih an kan ti tikah asilo ning sual an kan puh tikah na ka puh tiah kut kan zo a phunphun in bia chiachiat kan ti ve hna sisi ahcun khan nih khan Pathian he kan i fellowship nak, Pathian he kan i hawikomhnak, Pathian he kan i pehtlaihnak a ngan a damter lo kho. A thuh ning tlukin thuk loin a chia kho. Pathian he hawikomhnak thukpi a ngei hnga dingmi kan simi kha ngeihter loin a kan umter khawh. Cucaah cun harnak chung kan um ko lai. Harnak chungah hin har chin zong kan va tong ko lai. A biapi bikmi cu Pathian he kan i hawikomhnak a felfai maw? Pathian he kan i hawikomhnak a ngandam maw? Kan i pehtlaihnak a ṭha maw? Ti kha kan tuak i khakha biapi bik ah kan chiah sisi ahcun Bawipa nih kan hmai i kan piahtana phisinnak ding cu amah nih lam a hngalh ko i ding tein bia a ceihtu thil zeizong vialte a hngal dihtu pa nih kan lam a tluanter ko lai. Kan taksa lam a tluan colh lo hmanh ah kan thlarau lam a tluang hrimhrim lai. Kan thlarau nun a zaang a ngandam lai i a tluang hrimhrim lai ti kha kan biahmaiṭhi ah vun chim ta ka duh i Joseph hi kan hngalh bantukin zahan zong kan chim cang bantukin a unau nih Ishmael tefa hna sinah an zuar i cu hna pawl nih cun sumdawng an si bantukin Egypt ram ah an va kalpi i Egypt ralbawi pa pakhat a simi Potiphar sinah an va zuar. Cu Potiphar nih cun a inn ah sal in a umter i Potiphar inn i a vun um tikah khan kha nan Baibal vun zoh cang u law Genesis dal 30 le dal 9 ah caang hnihnak na zoh si ahcun Bawipa cu Jehovah cu ti Jehovah cu Joseph sinah khan a um ti. Sal i a va tannak hmun zongah khan Jehovah nih umpi i Jehovah he an umṭi an umṭimi hi zeitluk in dah hnangampi tlak a va si hnga Joseph caah hin. Bawipa Jehovah Pathian cu Joseph sinah a um i zeidah tuah? Amah cu ti Joseph cu a tluangmi, a hlawh a tlingmi pa a si. Mirang ahcun prosperous man ti. He was a prosperous man a si. A lam a tluangmi, a hlawh a tlingmi pa a si. Kha a hlawh a tlingmi kha khoika dah a si tiah cun harnak chung i sal bawa in sal bantuk dirhmun in mi inn ah a um lio caan a si ko natein cu hmun zongah cun Jehovah a Pathian he an i pehtlaihnak le an hawikomhnak a tlau lo i Jehovah Pathian nih umpimi pa a si caah Potiphar inn zongah khan mi hlawhtling ah Bawipa nih a chiah thiamthiam. Zeitin a hlawh a tlinter ṭhiamṭhiam. Zeitluk in dah a hlawh a tlin, a lam a tluan ka ti si ahcun a tuahmi khi thil kip ah khan khua a pem thluahmah i a lam a tluan thluahmah tikah khan a bawipa Potiphar nih khan a ngeihmi vialte kha amah kut ah ap dih, zeihmanh amah nih hngal ti lo. A chang ei le bei lawnglawng ka si cang. Zeihmanh a tuak ti lo, zeihmanh a hngal ti lo. Joseph kut ah a chiah dih. Cutluk cun a bawipa nih ai bochan i cutluk in bochan awk tlak cun bawipa nih sal dirhmun in mi inn i umnak ah khan thluachuah a pek ṭhiamṭhiam i a lam a tluanter ṭhiamṭhiam. Cun amah Joseph ruangah cun ti Potiphar innchungkhar kha Bawipa nih thluachuah a pek. Zumtu pakhat um thiam ruangah hin thluachuahnak hmuh khawh a si ko. Ka nolh rih lai. Zumtu pakhat um thiam ruangah le Pathian ṭihzah ruangah hin chungkhar le Khrihfabu le khualaram nih thluachuahnak kan co kho ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zumtu Pathian mi le fa pakhat um thiam lo ruangah miphun le chungkhar le Khrihfabu nih dantatnak ton khawh a si. Nan hngalh bantukin Joshua nan zoh si ahcun Akhan kha Pathian mithim simi hna, Pathian miphun simi hna, Israel mi hna lak i pakhat a simi Akhan nih tongh hnga lo dingmi, lak lo hnga dingmi, Pathian nih zeihmanh an la lai lo tiah a khamhmi hna hlonthil Jericho khua an va tuk lio ah khan, an va tei lio ah khan a lak i ai thuh ruangah Ai khua an va tuk tikah sunghnak an tong. Israel mi hna an ral hna hmai in an zaam. Aho ruangah si? Akhan pakhat sual ruangah a si. Akhan pakhat Pathian ṭih lo ruang le um thiam lo ruangah a si. Cu bantukin atu ahcun miphun dang ram ah khua sami pa, zumlotu ram, Egypt ram le Potiphar innchungkhar i ummi pa, asinatein Joseph Pathian a hngal i Pathian minung simi, Pathian a ṭihmi pa le Pathian i umpi i fellowship ṭha tein a ngeimi pa nih Potiphar innchungkhar ah a vun um tikah amah pakhat ruangah cun Potiphar innchungkhar kha Pathian nih thluachuah a pek. Zoh u law, Potiphar innchungkhar kha amah Joseph ruangah cun Pathian nih thluachuah a pek i a ti. A ngeihmi thil vialte kha Potiphar nih cun Joseph kut ah a ap dih. Amah cu mi thluachuak taktak ah mi ca i thluachuahnak si dingin Bawipa nih thluachuah a vun pek tikah cun Potiphar innchungkhar ah thluachuahnak phortu a cang i Potiphar nih ai bochan i a ngeihchiah vialte kha Bawipa sin sorry Joseph sinah Jehovah Bawi Pathian nih a ap dih. Caang nga ah te kha vun zoh ta rih hmanh u law. Caang nga ah te vun zoh u law. Caang nganak khi B ka ti lai cu a zapi ka rel lai lo i amah Joseph ruangah cun Joseph cungah khan Joseph kut ah khan zong vialte kha Joseph kut tang ah khan zong vialte kha a bawipa nih a chiah dih caah zeidah ti zeidah a co tiah cun Bawi Jehovah nih ti Egypt mipa timi cu Potiphar kha si i Egypt mipa a chungkhar cu cangan ah khan mu Egypt mipa Potiphar i a chungkhar cu Joseph ruangah thluachuahnak a pe. Cuticun Potiphar cu thluachuahnak a co ve. Aho ruangah? Joseph pakhat Pathian a ṭihmi pa a chungkhar ah a lak i a chungkhar ah a umter fuh ruangah a si. Joseph zong Bawipa nih thluachuah a pek. Potiphar zong thluachuah a pek. Sal dirhmun in harnak chungah mi rian va ṭuan piak in mi salte bawa in a um lio sihmanhsehlaw Bawipa a ṭih i Bawipa an hawikomhnak a fel poah ahcun amah ruangah thluachuahnak a hmu i mi caah ramdang mi hna sinah khan thluachuahnak a si ko. Kha a tangah kan zoh rih lai. Cuti hlawhtlinnak a hmuh thluahmah liopi ahcun a bawipa nih khual tlawn tak i a bawipa khual a tlawn kar ahcun a bawipa Potiphar i a nupi nih khan Joseph kha a zoh lengmang i an pa um lio zong a rak ngiat pah cang si ko lai. A rak uar cang cu. Khati khan a zoh pah lengmang tikah khan atu cu caan ṭha a si cang a ti i an pa um lo kar ahcun ka ihpi law tiah ihpi sawm lengmang. Ihpi sawm lengmang a duh bal lo. Ihpi sawm lengmang i duh bal lo. A lehmi a ṭha tukmi cu caang kuan ah kha zoh u law caang kuan ah khan Potiphar nupi nih khan ihpi a vun sawm tik i Joseph nih a lehmi bia hi ka bawipa nih ti hi inn ah hin a ngan bik ah a ka chiah i keimah nakin a ngan deuhmi hohmanh an um ti lo. A ngeihmi chaw vialte a ka ap dih, keimah kut ah a chiah dih, nangmah dah ti lo cu, nangmah hmanh cu a nupi na si caah nangmah dah ti lo cu a ka ap dih ti. Zeitindah hi thil liannganpi hi, hi thil ṭhalopi hi, hi thil ṭhalo liannganpi hi tuah in Pathian ralchanh cun ka sual khawh lai? Kha Joseph nih a fian tukmi cu hi mi nupi kihpi a si si ahcun Potiphar cungah ka sual lawng si loin Pathian ka cung i nawlngeitu cungnung bik Pathian amah ralchanh bakin ka sualmi a si ti kha a hngalh. David zong nih Beersheba he an rak suar lio ah khan ai ngaichih ṭhan i Salm 51 nak ah ngaihchihnak thlacamnak i a chimmi kha nangmah ralchan in nangmah ralchan bakin ka sual cang ee tiah a ti. Ihpi mi pa cu sorry ihpi mi nu cu Uriah nupi khi si ko. Uriah a cungah a sual, a nupi a chuh caah kan hei ti men lai natein sualnak paohpaoh hi Pathian a va tongmi a si. Pathian a va sumi a si. Pathian hnak a va dohtu a si. Cucaah sualnak tuah paohpaoh hi Pathian ralchanh in sual a si ti kha David zong nih cun a hngalh ve. Atu zong han Joseph zong nih a rak hngalh caah Potiphar nupi hi ipi ning law ka bawipa cungah ka sual lawnglawng a si lo. Ka Pathian ralchanh in sual ka tuah a si ti kha a hngalh caah a bawinu cu ihpi duh lo. Khati ihpi duh lomi kha hngalh tikah khan a tlaih chih hramhram in tlaihhrem a timh cang nu nih khan tlaihhrem a vun timh tikah khan pa nih khan a zam in a zam tak lalaw. A zam tak i angki a tlaih tikah angki a phoih tak i amah kha lo diam in leng ah a chuak a zam tak. Cu tikah e ka mualpho cang ko lai hi ta ti a hngalh i a bawinu nih cun ai auter ve he ka zuan hnawh u law he Joseph nih tlaihhrem a ka tim eh tiah a hei auter ve. A angki cu an pa a tlun tiang kha ai chiah. An pa a rak tlun tikah cun hi Israel, Israel mi na salpa nih hin na um lo karah ihpi a ka timh i sinatein ka au caah khan a thin a phang i a zam. A angki tu cu ti hi a zam tak ko ti angki cu a vun piah tikah a bawipa cu a thin a hung tuk i a mawh ve lo cu mu. A thin a hung tuk i Joseph cu a tlaih i thong ah a thlak. Joseph a lamthluan hi khor chungah nizan ka chim cang bantukin khor chungah a tla i khor in an chuah ṭhan i mi sal ah Potiphar sal ah a phan. Egypt ram ah phan i Potiphar a sal ah a cang. Potiphar a sal sinak in atu ahcun khoika dah va phak ṭhan kan ti ahcun thonginn chungah a va phan ṭhan. Sal bo ah khan atu cu sal ahcun a cawlcang kho rih. A ngeihchiah a bawipa i a ngeihchiah a ngeihchiahmi vialte zong kha a kut ah a chiah caah zohkhenhtu dingah zalong deuh in a um rih. Natein atu cu sal bo ah khan a chia chin lei ah thonginn chungah Bawipa nih a kuat ṭhan. Bawipa nih phakter ṭhan. Hi lio caan ah hin an nu nih Potiphar nupi nih maticun takaw na salpa nih a ka tuah cu ti a ti lio i a bawipa nih Joseph a tlaih lio i Joseph nih phisin ah pakhat hmanh a chim ve lomi a chim si cu a chim ve nak cu a tial om tak si i an tial ve ko lai na tein zeihmanh um lo i ai phisin ve lo ning hi khuaruahhar taktak si. Kannih si cu ningzak in ningzak nang man in te ka lem lengmang na ka som lengmang i ka duh lo kha kan zam tak mi si kha kangki nih ka tlaih i kangki nih ka tlaih caah khan kangki ka phoih tak mi si kha tiah kan ti len hnga i an pa kha ti khan um ding le a si tak ma a si ma si ma ti kan nu an nu kha vun ti tak awk phun ding khin kan tuah hnga kan nan phisin hnga. Nan Joseph nih zeihmanh ai phisin ve lomi hi khuaruahhar tak cu si. Ka zumhmi cu ding tein bia a ceihtu, a thli tein kan tuahmi zong a hmu dihtu Jehovah Pathian um ko ti hi ai bochan tuk caah Joseph nih zeihmanh a holh lonak si lai ti hi ka zumh. Zumtu kannih pawl zong hi phisin thiam tuk le Kha bantukin puh kan tawn tik i va holh tuk zong hi a voi tampi cu thluachuah kan sunghnak zongah a cang kho dakaw. Ah, ka duh lo, ka chalh lai. Zeitik a dam ti ka chim i a si lomi pipuh cu ka duh ve lo tiah hei ti i inn ah va kal hnawh ti bantuk le asilo lampi ton ah kutdong va sawh i ziah kan ti ṭung lo ziah ka chim ṭung lo na ka chimter ma ti ka chim bal ṭung lo ziah a chim na ka ti ti phun in va ti kha kannih nih cun kan di a riam ngai lai na tein thlarau lei ah taksa lei ah thluachuah rak tlolh khawh a si. Phisin thiam tuk hi a rak ṭha lem lo dakaw. Cu nakin a ṭha deuhmi cu Pathian nih hngalh ko. Pathian nih hngalh ko. Zeizong vialte a hmu dihtu, a hngal dihtu Bawipa um ko. Amah nih ṭha tein bia ceih te ko lai i amah nih zoh ko seh tiah ti i Pathian kut ah rak chiah dih hi a ṭha tukmi, a ṭha bikmi a si natein mi tampi nih kan rak ti kho tawn lo. Cucaah nihin ah biahmaiṭhi ka chim cang bantukin na tuah lomi, na si lomi pi an in siter ko lai i an in tuahter ko lai i na chim lomi pi an in chimter caan zong um ko lai. Phisin tuk hlah u sih. Ding tein bia a ceihtu Pathian kut ah hlan ko hna u sih law pe. pe ko hna u si law amah nih bia a ceih i amah nih lai a rel ah hin thluachuahnak a um deuh ti hi zeitik hmanh ah philh hlah u sih. Pathian nih lam kan hruai i thluachuahnak lei a kan kalpi cuahmah lio zongah hin le hlawhtlinnak lei cun ṭhutdan sang lei zongah siseh thluachuah ram i a kan kalpi cuahmah lio ah hin hi tete zong hi a hmanrua ah an i tel chih ko. Zahan ka chim cang bantukin a step an si ve ko. Thluachuahnak lei i kan kai lio ah hin dot khat hnu dot khat kan kar kan hlannak step an si ve ko ti hi zumtu hna nih philh hna hlah u sih. Joseph a lamthluan cu a donghnak i Joseph nih a va hmuhmi cu a va ton a va comi cu nan hngalh bantukin Egypt ram ah bawipi a cang kha mu prime minister kan ti lai bun cho kan ti lai mu kha dirhmun kha nihin holh cun prime minister dirhmun tiang kha a va phanmi va si. Kha dirhmun a phak nak hnga ding ca i a phak hlan ah a kalnak lamthluan cu khi chuk le cho le a kuih le kauh taktak khi a si ko. Khor in a kai ṭhan i khor ah a va ṭum i khor in a chuak ṭhan i ramdang min sinah va phan i chungkhar dang sinah sal va tang i atu cu sal in thonginn ah va phan ṭhan cang. Thonginn ah thongtla bo ah a phan ṭhan cang. Sinatein kaa khat hmanh a holh lo. A dinnak kong, a felnak kong amah le mah ai chim ai thiam ai co lo i zeitik hmanh ah a felnak kong, a dinnak kong a chim lo, a chimnak an pakhat hmanh um lo. Joseph nih ṭha tein a zohmi le ai ralrinmi cu Pathian he kan i pehtlaihnak a fel maw fel lo ti tu hi a si. Pathian he kan i hawikomhnak kan i pehtlaihnak a ngandam maw? Sualnak ka tuah bel ahcun Pathian he kan i hawikomhnak a ṭha lai lo, kan i pehtlaihnak a ṭha lai lo. Pathian nih a hngalh dih ko, hlawhtlinnak cu Pathian kut ah um, tluannak cu Pathian kut ah um ti kha fiang tein a hngalh caah a dinnak kong cu a chim duh lo i sual ral tu cu a doh. A dinnak kong ka fel ko ka ding ko ka tuah lo ti cu kaa khat hmanh a chim lo natein sual dingin an lemtu ahcun zeitindah ka Pathian ralchanh in hi sualnak a ngan tukmi ṭihnung tukmi cu ka tuah khawh lai tiah a holh. Sual tu cu a zamtak i sual tu cu a hrial zeicahtiah Pathian he i hawikomhnak le Pathian he i pehtlaihnak kha a nunnak ah a pakhatnak ah a chiahmi si caah a si. Sal dirhmun a phak zongah zei bantukin harnak a ton ko zongah ka yuh a saih bikmi ai ralrin bikmi cu Pathian he kan i pehtlaihnak a ngandam maw dam lo, Pathian he kan i hawikomhnak a ngandam maw dam lo ti hi biapi ah a chiahmi a si. Cuti i harnak chung um lio caan zongah Pathian he an i hawikomhnak a ngan a dam i Pathian nih umpimi pa a si caah Potiphar innchungkhar nih thluachuahnak an co phah i amah zong duhsa tein Pathian nih a lam a hruai ning hi cu chuk le cho si ko hmanh sehlaw thluachuahnak ram lei a kalpi thluahmah ko. A lam hi a tluanter thluahmah ko. Thaizan ah kan zoh hna lai i thonginn chung zongah Bawipa nih thluachuah a pek ṭhiamṭhiam ko ti kha thangzan ah nan kan zoh ṭhan te hna lai. Cucaah tuzan ah cawnpi kan duh ṭhan kan duh rihmi hna cu zei bantuk dirhmun kan phak zongah atu kan kalnak lam hi harnak lam a si zongah hling lak i kan kal lio caan a si zongah cun thangchiat mualpho mi nih sual puh in a phunphun kan ti lomi an kan titer i kan chim lomi an kan chimter i kan tuah lomi an kan tuahter caan a va si zongah dai tein Pathian zoh ko hna u sih. Pathian nih hngalh ko. Pathian hmaika ah ka tuahmi vialte hi pakhat hmanh ka thuh kho lo. A thli tein ka tuahmi zong a hmutu Pathian si ti hngal u sih law amah ṭihzah bu tein nung ko hna u sih. Amah mithmai zoh ko hna u sih. Amah ṭihzah bu tein le amah he kan hawikomhnak kha biapi chia in kar kan hlan sisi ahcun amah nih ni khat khat ahcun a kan cawisan caan um te ko lai. A kan cawisannak lam ah hin hi chuk le cho thonginn boah zong hi sual puh boah zong hi ai tel chih ko ti kha zeitik hmanh ah philh hlah u sih. Pathian nih thluachuah pek a kan duh caan le Pathian nih cawisan a kan duh caan ah hin hi a lam te hi zeitik hmanh ah hin philhpiak hna hlah u sih law Pathian nih thluachuah pek a ka duh caah a si ko lai ti hi a zoh zia a hmuh zia thiam ko hna usih. Mi nih a si lo ning piin sual an puh si ahcun hallelujah ti ko. Mi nih a si lo ning pi na tuah lomi an in tuahter na chim lomi an in chimter si si ahcun hallelujah ti ko. Bawipa zeitik dah thluachuah ram na ka phakter lai, zeitik dah na ka cawi te lai ti tu kha ti usih law hngak ko hna usih. Bawipa he kan i pehtlaihnak a ngandam phut si si ahcun be bawa be yau yau ti kha kan lungput si ko seh. Bawipa he kan i pehtlaihnak kan i hawikomhnak a ngan a dam ding ah khan Pathian ṭihzah bu tein khuasa hna usih law amah he kan i pehtlaihnak a ṭhat paoh si si ahcun a ngan a dam paohpaoh si si ahcun zei baoh kan phak zongah Bawipa nih kan lam kan tluanter ko lai. Thonginn bo ah zongah a tluanter ko lai i sal bo ah zongah a tluanter ko lai i Bawipa nih a herh a za cang a ti si ahcun a sannak lei zongah cawisan caan kan phan ve te ko lai ti hi tuzan ah cawnpi ṭhan kan duhmi hna a si. Pathian nih lam kan hruainak hi chuk le cho si kho ko, kuih le kauh a si kho ko, zei bantuk bawa i zei bantuk lam thluan i kan kal zongah hin kan ralrin hnga dingmi cu Pathian he kan hawikomhnak a ngandam maw? Nihin atu caan ah hin thlarau nih a ka hawikom maw? Thlarau he bia kan ruah maw? Thlarau hi ka cungah ai lawm maw? Pathian thlarau nih hawikomhnak hi ka nun nih a tep maw? Ti tu hi chun chun zan zan in i ruat hna usih i check peng ko hna usih. Cuti thlarau he kan i hawikomh khawh nakhnga ding ahcun sual a hrialmi, sual a zamtakmi, sual a domi zumtu kan si ve hau ti te kha tuzan ah cawnpi ṭhan kan duhmi hna a si. A bia kan theihtertu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak ka ngei. Thaizing zan ah ahohmanh bau lo tein kan i tong ṭhan hna lai. Nan zapi mang ṭha hna u.